Ааспыт сылтын Горнай улууһугар ынах сүөһү ахсаанын элбэтэр соруктаах улуус бюджетыттан саҥа хотон тутааччыларга субсидия көрүллэр. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Горнай улууһугар ынах сүөһү ахсаанын элбэтэр сыаллаах ааспыт сылтан саҥа хотон туттааччыларга улуустан субсидия көрүллэр. Маныаха саҥа хотоҥҥо биэс ыанар ынах кыстыыра ирдэнэр. Оччотугар хас төбө ахсын уоннуу тыһыынча солкуобай көмө быһыытынан бэриллэр. Ол курдук ааспыт сылга 268 төбөҕө 2 680 тыһыынча солкуобай улуус бюджетыттан барбыт. Саҥа сүүрээн көдьүүстээҕин көрдөрдө. Ааспыт сыл түмүгүнэн көрдөххүнэ, ыанар ынахпыт аччааһына арыый аҕыйаабыта. Онно быйыл эмиэ ити дьоннор интэриэһиргииллэр. Онно быйыл даҕаны кыттар киһи эмиэ заявка бөҕө киирдэ. Дьиикимдэ бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Николай Павлов 170 тыһыынча солкуобай субсидияҕа тиксэн үөрүүтэ үгүс. Сүөһүтүн өссө да элбээтиннэрэр баҕа санаалаах. Быйыл хотон туппуппут, былыр онно быйыл кыстаан таҕыстыбыт. Сүүрбэччэ төбө кыстаата, аҥара хаҥа төгүл бургунас онтон уонна кыра субай сүөһүлэр. Былырыыҥҥаттан бөтөх көлүйэ диэн сиргэ кэлэн олохсуйаары бу дьиэ туттан сүөһүлээх буоламмыт ол иһин манна көһө бөһүөлэктэн таххан. Бөһүөлэк иһигэр олорор сүөһүлээх дьоҥҥо эмиэ ыарахаттардаах. Бу сиргэ-уокка биһиги былааммыт элбэх. Кэлэр өттүгэр эһиилгэттэн иһин көмө баар буолуо диэн онно эрэнэммит ити улахан хотон тутаары турабыт. Биэһэн төбөҕө диэн былаанныыбыт. Бу курдук улуус тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга чуолаан сүөһү төбөтүн ахсаанын энчирэппэккэ, төһө кыалларынан үксэтэр туһугар саҥа толкуйдары тобулара кэрэхсэбиллээх. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.